punya bambu. Dokter Bonsten, tunggu. Kurang cepat. Tidak, ini gawat. Oh, ada kelelawar. Ku bantu keluar. Jalan masuk ditemukan. Buat bumi jadi bau. Inilah yang ku mau. Sesuai rencana. Tinggal tekan tombolnya. Oh, siapa di sana? Iron Lion rupanya. Bersiaplah, Bonsten. Dengan cairan pelangi ku serang. Yeay, aku jagoan. Bukan masalah. Tekan pakai kepala. Bom bau, terbang cepat. Ikuti pakai raket. Semuanya, jangan takut. Kupukul dengan raket. Lempar menjauh. Kembalikan bom bau. Hahaha, kulepas. Tapi gak jadi bebas. Jadi sangat bau. Mandi yang kubutuh. Gigit permen, ku tarik. Lalu ku henti menarik. Terpantul dari depan. Ku santap sekalian. Di mana ya putraku? Ku cari gak ketemu. Gak ada di bawah batu. Gak ada juga yang tahu. X-ray kan berguna. Temukan orki di mana? Wow. Di perutnya aku temukan. Putraku udah dimakan. Harus kabur segera. Apa orki dah marah? Orki harus kembali. Mau kabur lewat celah ini. Kubuka mulutmu lebar. Mau masuk gak sabar. Satu alat ku butuh. Jackhammer kan bantu. Ke atas ku lompat. Gak akan kamu dapat. Di sini ku bertahan. Gak terpancing makanan. Kalau ayam atau buah. Gak butuh semua. Ini gak akan kamu tolak. Cemilan manis enak. Khusus untuk perut, kan ku buka mulut. Yeay, ku bisa keluar, turun meluncur. Hati berdebar, permen ku bawa kabur. Berkebun, aku ahlinya. Wortel subur, aku punya. Tanah, sudah ku gemburkan. Jadinya, aku kelaparan. Saat kerja di luar, Pac-Man juga keluar. Dan wortel tumbuh di tanah. Siapa yang ngunyah? Ternyata oleh Pac yang besar. Pac besar masuk lubang, ku ikut di belakang. Tiba di bawah tanah, wortelku ada di mana? Lempar salaktik warna, Pac raksasa ku kena. Mau nikmati cemilan, gigi retak ku dapatkan. Bisa gratis untukmu, kalau kerja denganku. Membajak, kami mulai. Benih pun disirami. Selalu tenang, Pac-Man, biar kita dapat cemilan. Hore, wortelku tumbuh. Kamu juga dapat satu. Enaknya. Naik seluncuran, wahana kesukaan. Pac-Man kecil memimpin, terbang secepat angin. Superhero nggak kalah, mendarat di kolam bola. Spider Orki nggak tenang, jusnya malah ketendang. Oh, ada yang tumpah, isi ulang yang serupa. Jus sudah disiapin, kita lanjut bermain. Mari kita coba, terbang ternyata bisa. Oh, kena jepretan, itu bikin kekacauan. Kita semua terbang. Kita jadi senang. Semua naik kendaraan. Kita gak akan bosan. Pada lingkaran besar, jus ikut berdebar. Perjalanan yang seru. Kecuali makin jauh. Oh, kita gak terhenti. Kok toko dilewati? Pet Yeti teriak terus. Ayo nikmati super jus. Dengan tutup superhero, kita semua jago. Aku monster kotoran. Kota aku kacaukan.
Pop menjijikan. Tangkap monster di sangkar. Wow. Dia pun makin gusar. Wow. Harus berhenti monster. Aku punya rencana. Sabun pasti berguna. Singa siap atasi. Hadapi Pop yang beraksi. Oke. Sabun jadi senjata. Aku harapan kota. Langsung kena sasaran. Tapi monster tetap melawan. Terus ku buat kacau. Kejahatan akan berlalu. Waktumu cukup di sini. Sabun sudah aku pakai. Oke, monster dari kotoran. Ayo kita sampoan. Kamu jadi bersih dan pink. Baumu pun terjamin. Air buatku tertawa. Monster dapat mandi busa. Singa kecil gak pantas. Masuk kotak sangat pas. Belanja dari HP, pilih sepatu. Ini yang ku mau. Yang lama dibuang jauh. Wah, sampainya gak pakai nunggu. Tapi kok untuk raksasa, jalannya jadi tersiksa. Jadi gempa bumi. Oh, lubang gimana nih? Sepatu raksasa makasih. Angin yang menghempas merusak rambut singa yang khas. Wow, anginnya sangat kencang. Tidak bikin rumah kami terbang. Jangan khawatir, Tupai. Kalian bisa tinggal di dalam sini. Rumahnya sempurna. Aku senang bisa berguna. Butuh bantuan lintasi lautan. Ambil pisang untuk dimakan. Kayu-kayu sepatu. Pisang jadi milikku. Temanku, makan pisang ini. Layar membawamu kembali. Ada bagian yang bocor. Situasinya jadi horor. Saudaraku gak bisa berenang. Pakai bebek apung untuk menyeberang. Aku berhasil kembali ke tepi. Tapi kakiku agak nyeri. Anak singa tidak masalah. Ayo main bola tanpa lelah. Jangan bermalas-malasan. Ayo cari mainan. Turun lewati tangga. Aku jadi es singa. Sepanjang lantai membeku. Hingga melewati pintu kamarku. Aku mau menggerutu. Tapi jangan sampai jatuh. Sini, ku beri bantuan. Sepatu beku gak bisa diabaikan. Situasinya bikin cemas. Hentakan kaki di tanah. Lava muncul dari segala arah. Naikkan sepatu di udara. Menolong saudaraku segera. Sepatu gak bisa lepas. Gunung es naik ke atas. Hari ini sangat berantakan. Sepatu ini seperti jebakan. Lalu bergerak layaknya ombak. Keduanya saling menabrak. Sepatunya berubah abu-abu. Tadi sangat menggebu-gebu. Hore, sepatunya sudah lepas. Akhirnya kita bebas. Tekan-tekan Pop itu. Hei kak, lihat ikanku. Imut dan lucu. Oh, matahari silau. Pop itu terbakar parah. Aku sangat marah. Nah ini jadi hancur. Kurasa harus kabur. Kakak marah padaku. Pohon kena bajuku. Gak tahu ini apa. Getah lengket berlimpah. Lengket kayak permen. Pakai ember kumpulkan. Lengan jadi peri. Ku mau dapat lebih. Semua ku ambil. Ku memantul kayak pinball. Ke toko ku bawa pulang. Hati-hati saat menuang. Buat Pop It gak sesuai. Jadi terlalu putih. Butuh warna pelangi. Ini gak bisa kamu miliki. Ambil getah dengan cepat. Semak ku beri trik lengket. Lempar tepat. Kamu kalah. Ku harus pergi. Dadah. Campur semua warna, lalu tuang semuanya. Ini sudah kusuka, lalu kebentuk mirip kakak. Gak ada Pop It jadi gunda. Kak, aku punya hadiah. Main Pop It jadi riang, mirip aku tambah senang.
Lalat seram ku incar, gak akan bisa menghindar. Au, ku jatuh ke lantai. Lalat masuk lemari, ku kurung tanpa celah. Oh, ini masalah. Lalat besar berontak, terbang bikin tersentak. Topi sudah hancur semua. Gak ada lagi yang berguna. Biar kita gak membeku, ke toko dapat yang baru. Kami mau topi yang hangat. Oh, topi-topi inilah yang tepat. Kepala masih dingin, butuh pelindung lain. Coba rambut yang baru, pasti akan membantu. Rambut yang indah, ku suka. Bunga yang cantik, mereka. Warna yang keren. Oh, masih dingin. Cepat, sisir rambut diikat. Aku juga kedinginan. Bagaimana bertahan? Rambut untukmu, ayah. Kelihatan sangat gaya.